Maikanem Abilin. Tinapalabas kaya't kumani Elizabeth nga umakarda iti pagnaldan kini apong na Asela ngem sana kayat ti baket. Sana kayat ni baket Sela apanawan ti kalapawda tayjay adim makkel ti apuna. Iti sabali abangir agsangsangit ni Rina takayat nan ti agawid. Nagpakpakasi daytoy kadagiti kidnapper apalubusan dan kay sulangin ti mangted kadakwada iti kwarta ngem nagkedked dagiti kidnapper. Dimtenger ti aldaw amapan saka ni Doña Anita ni Rina ngem nadlaw dagiti kidnapper nga agdakadwa daytoy. Sanda nga roden na nagparang ket timmanaw dan iti diswa nagtutulagan da. Kasauna adanag ni Doña Anita ngem kinuna ni Bart asana mabalinadang ran dagiti kidnapper ni Rina gapotadak kelagatad ti kalkalikaguman da. Itagagayem adtoen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Maikanem Abilin. Wen madam, saan kayo ngagdanag may papan kini Ma'am Rina? Gapo ta sandangan anwan wen udangran. Gapo ta dadak kelagatad akalikaguman da. Kasta nga ta. Apay madam? Talaga ka di nga itulok yulatan nga landa ti kwartayo? Numabalin kat saan? Ngaman niya ti arambida? Anya ti plano ni senyor? Diyak amunan niya ti plano da kadagiti polis. Tay sudalang matyag sa sarita. Sanak nga inkabilangan ni Simon may papaniti da ito'y abanag. Anya? Ipamuspusan da ka nung alaon ni Rina asana maitit ti kwarta kadagiti kidnapper. Kabalan da nga ta, madam. Diyak amo. Sabagay. Dagiti polis, ti kakaduan to ni senyor no bilang, madam. Agtalag kayo langan iti kabalan dagiti polis dito'y San Isidro. Apay nagpahinog ti pangyadong mo? Saan ka di asa kaunda kung dagiti dadakkel ko? Sana nagtungpali ti bilin ko tinam. Isuala din kita. Anya? Agasam. Adda kadwa na polis. Ti kunada nga ta. Kat di minadlaw ita. Ha! Di dak pagbalinan ngawan amuna. Anya? Aging gasaan ngagtungpali ti bilin ko. Sanda ka nga isubli kadakwada. Ti kunada nga ta. Kat matiliw da kami. Ha! Nabidot da. Palubusan da kun nga agawin. Siya kung tinangtad iti kwarta akid-kid dawan nyo. Ikarit dayta, agtalag kayo kanya. Ti kunam ka di kat mamati kami kan ka. Sanda kami apagbalinan nga awan amuna. Panagkunak kat rebelde kayo. Saan ka di ahusto ti kinunak? Aniya. Adda paltugyo. Kanti lang ayo. Dayta ti pangibasarak a rebelde kayo. Tulisan kayo. Ibagam ti kayat bukay baga. Awan aniya man na. Agbasbasol kayo iti kastoy mararamidan nyo. Numatiliw kayo. Sigurado nga iti pagbaludan ti pagtungpalan nyo. Sige, aginanakakit din, babae. Magtalinag anakarakad ti saka kan imam. Rabi, nakauli-uli nga ito ayan ko. Sakat, nagbasit alam para ti silaw ko. Kasla ang ayop iti day iti may naramid na kanyak. Pag may saak dito'y unag ti kalapaw. Ngam addamat mang bambantay kanyak iti roar. Kasano nga taa makalibasak. Anya ti aramida. Diyos ko. Tulungan na ko, ma. Apong Sela, nakaturog kayo ka din? Saan pa'y apo? Nakaidak nga agpaisaw. Ngam sa anak pa'y anak katurog. Apay ka de, apo. Adda ngamin malaglagip ko, apong.
Anya dayta, Apok. Di inaken amak, Apong. Sayang. No kumata si bibiyagda, nagsaya at kuman. Naragsak dalakit di ta naragpat ko ti arapaap ko. Nga oray simple laang. Apok. Anakalpasak iti panagadal ko. Katadaanak itan iti trabaho. Wan, Apok. Tauray addadan iti nagkaysabiyag. Amok anaragsak da para kan ka. Apong, Wan, Apok. Naragsak da para kan ka. Kat uray siyak. Naragsakak mat para kan ka. agyaman ak unay kada kayo, Apong. Gaputan no awan kayo anang padakkel kanyak. Nalabit. Jak naragpat ti arapaap ko. Nagkariak iti tanam day dinanang mo, Apok. At tulungan ka. Tapno makaadal ka. Apong, Kat pagyamanak mat. Gaputa inaramid mo ti amin nakabalam. Tapno makalpas ka. gapuday tay titulong yu kanyak, Apong. Kat agyaman ak unay. Gapu ta impatagdak, Apong Sela. Makaturturog ako. Kanya ti orasan. Barbango na na. Ngam, awan pa'y laang ti awag dagiti kidnapper. Manita, di damutin sa fati nagturugam. Sana ka makaturog iti agpatnag. Kay nururay ko ti awag ti kidnapper. Simon, napatag kanyak ti anak ko. Iso ako nakkan ka apang asim. Kay tagtan ti kid dawan da. Iti kasta, isublidan ti anak ko. Saan dengan ano ni Rina? Gaputa kayat da maalat ti kwarta. Sigurado ka? Ha? Simon, di kanto mapakawan no dadakas sa mapasamak iti anak ko. Ay na di kagdanag tagtignayan dagiti pulis. Pulis! Pulis! Awan serbi dagita pulis. Ad-ad-dala nga parikot no makibiyang da. Di mo tagibas sitan dagiti pulis. Makamu ka. Ngam na siya, jak kayate na makibiyang ti pulis iti daytoy a parikot. Kuwarta ti kasapulan dagiti kidnapper. Sana ti pan nakibiyang dagiti pulis. Mawatam, Simon! Hoy! Di nakpanawan! Agsarita ka may papati ti daytoy! Oh, talaga di nakdanggan ni Simon. Ha! Aramidak ti amin. Tapno maispal ti anak ko. Rimuwaran ni Simon. Kunanabantayak kano ti telepono. Rumuwar kano, tada si kaswanda. Telepono. Sungpatak. Hello? Iti mao ti abon tawari. Pilinan kamanan, bisi salban. Ti kidnapper. Dungag ka. Dumngagak, iti bagam. Kaya't kuha si katimangyag iti kwarta. Saanan nga iti kampusan to? No tikat itayan ti nagkalabato. Sakbay amatanon ti kampusan to. Anya? Sikalang ti kayat ko amangyag, misis. Tsak kayat nga taadwam. Nang runa, no pulis. Talusan, talaga patayin min to'y anak mo. Anya? Intun malumad lang, misis. Iti oras ti alas 3 iti malam. Ulitak, sikalang ti mangyag. Tsak kayat nga ipakamuyo kadag iti pulis. No di kagtungpal, lating itak. Ngam palpul
Oh. Wan, agtong palak. Ikarit. Sige. Urayam ti kwarta. Siyak ti mangyong iti kwarta. Bart, siyak ti mangipan iti kwarta. No sa pulandak ni Simon, ibagam adi mo ammo tinagturunga. Kuyugan kayon, madam. Sana mabalin may maysa kayo. Saanon, siyaklatan. Kat mamati aklaunay ang maalak ti anak ko. Madam. Nakasagana ako na rumwara. O saraklangan ti kotsek. Madam. Rumwara ko. Saan kumakas Twitter aramidan nyo iti padayo at tao? Agbasbasol kayo lang. Agtrabaho kayo iti usto. Tapno adda pangalaan nyo iti kwartayo. Adi kay kat manggundaway iti padayo at tao. Sumardong kan. Lukayan nyo ti galot iti ima. Nagsakitan. Kakadwa. Matanawagak ti babae ang nakatakder iti ayan tinakalabato. Walang maglo! Salitan! Ni Mama! Agpaliw tayo pa'y kakadwa. Salbang dagiti kidnapper. Aking gaita, awan da kay lahag. Di ka tignay iti takas, Mrs. Alban. Ha, Di ka garaw iti nagtakderam. Ay di ka nitong aggaraw ka. Paltugan ka. anya. Sige, umadayo ka. Mapan ka iti daydepon tinakala kayo. Umadayo ka dita nagtakderam. Madna ka lang asaan nga garaw dagiti imam. One! Sige, mapan mo alang tibag, Jinggoy. Siguradwem no kwarta ti linaon tibag. Masapol nga sigurado tayo. Dagiti puisita kidnapper. Masapol pa'y lang nga pun kanda no pudno a kwarta ti linaon tibag. Day giant ti anak ko. Rina! Mama! Iha! Umay kayon, Mama! Intayon! Dagiti salbaga kidnapper. Dinangranda ka ka di? Saan, Mama? Iso ang mapantayon. Pumanaw tayon dito eh. Pinarparigat da ka ka di dagiti kidnapper. Anya tinarami da kan ka. Inrakadak lang, Mama. Saan dak adinangran? Sigurado anabisbisinan ka iti ayanda. Pinakpakandak mahat, Mama. Oh, iho. Awan sa bali akayat da. Nuditik kwarta, Mama. Agyaman ak. Tasaan da ka pinagaramidan iti takos. Opo, di mo kinuyog ni Anita iti napanan na part. Mga no nagtigna iti kabukbukod na nawagas. Di na yung baga ti papanan na, senyor. Ni Madam Daytan, senyor. Ni Rina ti kadwa ni Anita. Makitam si Mon. Naalak ni Rina ngawan ti dakas sa napasamak. Si Kangay, anya tinaramid mo? Anya? Ha! Awan pa'y panangisakit mo iti anak mo. Kat ti kwarta. Nangalam iti intad mo a kwarta. Kwarta? Intad ko amin na kwarta nga adda kanyak. Anya? Ala, sukatam ita ti kwarta anak po ako. Saan ang mabalin at di mo sukatan? Di kayag da nagmay papan kanyak, Papa. Awan ti dakis anapasama kanyak. Kabayatan nga adda ak iti-ikot dagiti kidnapper. Sigurado ka, iha? Wan, Papa. Manipon dita. Diyak kaya tinarumwar ka pa diti mansyon. Marigatan. Pamagan no maulit tumanan tinapasamak. Sige, Papa. Agtong palak, iti kayat yo. Dito'y kalag mansyon. Saan kan ang mapanay di asyenda?
Awaran ti ado payasaw. Basta agtungpal kalatan iti kayat ko iha. Tapno nasaya at ka. Wan, Papa. Kasano, madam? Ituloy tayo kadipay lang ti pasdak. Masapol. Oh, dakkel tinapukaw ak kwarta kanyak. Iso anas kan na makabawi ak matlang babaan ti mapastrak iti pasdak. Sige, madam. Bagak manen dagiti trabahador. Tanay sardeng aminan ti panagtrabaho da. Iti nakidnap ni Ma'am Rina. Sige. Ituloy yo ti trabaho yo, Bart. Ma'am Carlota, kayat ko ti mapan iti kamanggaan. Kamanggaan? Itinaggapuam a barangay? Wen, ma'am. Kayat ko asarungkaran ti tanem da idigayem ko. Dalusak ko, ma. Unangam amangan numaisag makkaela. Amangan numasalaw mo ijay dagiti dakas at tao. Di kay agdanag, ma'am. Siya kun ti makaamo. Agpamarangak manen abakat. Iso asaandak to mailasin dagiti pasurot ni Doña Anita. Madanaganak ka, Ella. Amangan no patayan da kakit dimat. Saan, ma'am? Adayo iti masakupan ni Senyor Simon ti diso apapanak. Iso adi kay agdanag. Ala, no di ka malapdan. Aganad ka kumangaron, Ella. Awanan. Madadadailan day to'y kalapaw day di Marina. Manon atawan tinapalabas. Ay. Awan matan ti uray may sa amasetas ko anabiyag. Nagangod da amin. Gaputadyak matan na sa sarungkaran. Sakat agkaruutanan dito'y. Awan tinanggargaraw iti daytoy adiso. Saan aginaraw ni Senyor Simon? Sa bagay, imbagak idikan kwa na asaan na kuman apakibyangan daytoy adiso. Tadaytoy lang ti pakalaglagipak iti day di Marina agayem ko. Nabaybay akon daytoy akalapaw. Dalusak taglawlaw na. Nga uray pa'y narukupan ti kalapaw. Kalpasan day ta. Mapanak iti tanam day di Marina. Kat agiru utak. Kat no adan tuwayak. Mangkita ak iti mangpalagda iti day ti akalapaw. Girumbang amapukaw day ti akalapaw. Adda umasidag dito ayan ko. Sino na kita? Agsaganak. Adda tay paltog nga inted kanyak ni Manong Rodrigo. Aramatak no dakas da kita at tao. Imasidag dan. Sino kayo? Asino dagiti dua nga masidag kini Ella. Gagayem. Di liwanag denggen tituloy tinobela tayo na paulwan. Maikanem abilin. Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon June Ributaso. Technical and musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DCWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Maikanem abilin.